1940. Au début, je travaillais sur une rue pas loin de chez moi. Le choix avait été simple, évident. On savait pas encore bien ce que c'était, la bière. On savait juste que ça grandissait, ça faisait peur aux gens. Et ma sœur appelait ça la bière. Puis la bière est arrivée en France, et j'ai arrêté de travailler sur la rue pas loin de chez moi. Il ne restait plus que ma chambre, une boîte. L'espace, il m'a fallu l'apprivoiser, tout en convoitant celui qui m'était interdit. Il était un peu jaloux, l'espace de ma chambre. J'entendais même dire que lui aussi pouvait être beau, que lui aussi pouvait me faire vibrer. Alors je l'ai endossé, habité de toutes les manières, de long en large, j'ai écouté ses plaintes. Et de jour en jour, la chambre s'est peint un habit qui me plaisait de plus en plus. De fil en aiguille, je m'enthousiasmais de ce que j'avais jamais été capable de voir en 20 années de vie. Et de mieux en mieux, j'apprenais de fond en comble, les tracts, les bruits qui broquent, un tas de trucs qui respirent le vieux mais qui font frémir la vieille âme que je deviens de mal en pis, de caribou en scylla dans ma moche maison. Et il est venu là, l'embrasement qui me prend et me laisse instantanément. Mais ce jour-là, j'ai inventé le tesseract qui me tiendrait quelques jours de plus dans la transe de la découverte, comme un morceau de moi, un bout de crâne ou de pied qui serait venu s'immiscer dans l'essence intrinsèque de mon théâtre. Ça m'a fait du bien pendant un temps. Tout était à recommencer, de la conception à l'analyse, du modelage aux premières impressions, c'était moi face à moi. Le désordre, le bordel partout. Mais comme j'aime, celui qui fait vivre dans mon cosmos intérieur toutes les légèretés qui traversent la barrière de ma bouche. La lumière y était chaude et on s'y laisse à rêver d'une ville entière. Un monde de pieds en cap coloré, de rose en rouge pour que tout le monde soit comme moi. De loin en loin, quelques écueils isolés se détachent de but en blanc, on n'aperçoit plus rien que mes morceaux. Plus de bière ? Sinon celle que l'on boit, plus rien que des oiseaux en métal qui ne volent pas, qui flottent. Puis ma chambre vient, elle bouffe mon tesseract et je tourne en rond dans ma cage, jusqu'à la prochaine rêverie. Ici on n'est pas dehors, on n'est pas non plus dans un quartier qui se trouverait dans une ville, on est juste dans une pièce, hors du temps que je suis la seule à faire résonner. On n'y vit pas sans moi, de même que personne ne va vivre avec elle. À travers les rideaux de mon nouveau monde, a percé le jour, chassant la nuit, chassant la peur, chassant la bière. Une fois chaque rêverie analysée, ne restait plus que moi et la monotonie de ma piole. Au début, je travaillais sur une rue pas loin de chez moi. Le choix avait été simple, évident. On savait pas encore bien ce que c'était, la bière. On savait juste que ça grandissait, ça faisait peur aux gens. Et ma sœur appelait ça la bière. Puis la bière est arrivée en France, et j'ai arrêté de travailler sur la rue pas loin de chez moi. Il ne restait plus que ma chambre, une boîte. L'espace, il m'a fallu l'apprivoiser, tout en convoitant celui qui m'était interdit. Il était un peu jaloux, l'espace de ma chambre. J'entendais même dire que lui aussi pouvait être beau, que lui aussi pouvait me faire vibrer. Alors je l'ai endossé, habité de toutes les manières, de long en large, j'ai écouté ses plaintes. Et de jour en jour, la chambre s'est peint un habit qui me plaisait de plus en plus. De fil en aiguille, je m'enthousiasmais de ce que j'avais jamais été capable de voir en 20 années de vie. Et de mieux en mieux, j'apprenais de fond en comble, les tracts, les bruits qui broquent, un tas de trucs qui respirent le vieux mais qui font frémir la vieille âme que je deviens de mal en pis, de caribou en scylla dans ma moche maison. Et il est venu là, l'embrasement qui me prend et me laisse instantanément. Mais ce jour-là, j'ai inventé le tesseract qui me tiendrait quelques jours de plus dans la transe de la découverte, comme un morceau de moi, un bout de crâne ou de pied qui serait venu s'immiscer dans l'essence intrinsèque de mon théâtre. Ça m'a fait du bien pendant un temps. Tout était à recommencer, de la conception à l'analyse, du modelage aux premières impressions, c'était moi face à moi. Le désordre, le bordel partout. Mais comme j'aime, celui qui fait vivre dans mon cosmos intérieur toutes les légèretés qui traversent la barrière de ma bouche. La lumière y était chaude et on s'y laisse à rêver d'une ville entière. Un monde de pieds en cap coloré, de rose en rouge pour que tout le monde soit comme moi. De loin en loin, quelques écueils isolés se détachent de but en blanc, on n'aperçoit plus rien que mes morceaux.
Plus de bière, sinon celle que l'on boit. Plus rien que des oiseaux en métal qui ne volent pas, qui flottent. Puis ma chambre vient. Elle bouffe mon tesseract et je tourne en rond dans ma cage, jusqu'à la prochaine rêverie. Ici, on n'est pas dehors. On n'est pas non plus dans un quartier qui se trouverait dans une ville. On est juste dans une pièce. Hors du temps que je suis la seule à faire résonner. On n'y vit pas sans moi, de même que personne ne me voit vivre avec elle. À travers les rideaux de mon nouveau monde a percé le jour, chassant la nuit, chassant la peur, chassant la bière. Une fois chaque rêverie analysée, ne restait plus que moi et la monotonie de ma piole. Ailleurs. Univers végétal. Bouffée d'air frais. Jardin botanique. Silence. Action. Et pourtant, réflexion. Spectatrice. Actrice. Je dirais spect-actrice. Nature côtoie culture. J'emporte Balzac. Je laisse Camus. Curiosité musicale. Rythme dans ma tête. Rythme dans mes pas. Banalité de la vie. Banalité de ma vie. Il fait clair, le tramway nous embarque dans sa course. Il se retire dans la nuit et laisse naître un rayon. Cet endroit est remarquable. Le trafic, le bâti, puis la forêt. On s'enfonce le long du sentier comme à la découverte de nouveaux paysages. Le chemin tracé au trait se brouille, la pluie lui retire son identité initiale. Une accumulation de masses et de formes, toutes plus organiques les unes que les autres. Nous avançons, nous observons, nous ressentons. Le bois danse.
Le lampadaire, par sa verticalité, lui emboîte le pas et finit sa course à nos côtés. Leur brillance est éblouissante. On ne distingue qu'un couloir dans le noir. La lumière emprisonne en son sein le chemin. Les formes sont réglées, escarpées, cassantes. Le ciel est découpé par la régularité. Sous nos pieds, une particularité. Nous fermons les yeux et percevons. Flaque d'eau, feuille morte, un oiseau au soleil. Qu'y a-t-il de plus beau qu'un oiseau libre qui vole vers le ciel? Une table, deux chaises. On se retrouve dans un espace délicat. Épuré, le mur dégradé d'ombre, la sérénité. On parcourt minutieusement l'espace, en observant différents mobiliers, différentes couleurs et différentes matières. Cette rencontre entre différentes matières, l'harmonie. Feuilles mortes, poussière, toile d'araignée, mousse verdâtre. Une fente subtile entre deux couverts, des poteaux rouges. La circulation. Plus haut, singulier, le couvert courbé impressionne. Plus loin, les établissements éducatifs. Panorama vaste, ciel écarté, le reflet de la ligne d'horizon sur la flaque d'eau. Il fait beau. Espace clos, ouverture unique. Le paysage encadré. Sommes-nous vraiment libres dans cet espace?